إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zedún báiyainde koumor hédmot gorér, Allah tabaraka wa taala taráre dine hédmot goríyore moribálla Allah taala toufik douk, itaráre háyator lamba gorí douk, aram beramottú mahfuz rakók, aman imma borkot. Te mor báiyain, añára hono onorár gilisor mazé abas didde hono gorozi no. Añáráre buzóiya hoibólla, murubbi hoibólla, dhoór manúic hoibólla, añára abas didde no. Liwajhillah. Lai Kuranor mazé hoiyé de, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Báiyain, duniyar mazé Islam hoóde yián, din Islam. Lai añáráre duniyar mazé bíjje de, din loiyóre, din Islam loiyóre bíjje. Din Islamor uore zodi tuñí kayem táko de óile, tuáñre duniyar honó kiyé hósara ókkole nuksan gorí no faribó. Dinottú lori giyé goi de óile, tuáñlla kessú nai, duniyaiye nai, ahérato nai. Toi ei din Islamore aca gorí tuñí kamiyab gorí no faribá. Te Islam dormo ziba niki asé, iba ala dormo. Baki zedún dormo bana, híin beggún golot. Ei Allaye ziba Kuran de feçáiye, hádis loiyóre Kuran loi zodi tuñí dinor uore soló de óile, tuáñre honó ki beizzuti gorí no faribó, tuáñre honó ki hótai no faribó. Age añárar cóñço táti duniya hundila cánti aiccé, ke dinor uore soillé de. Din no zainleyó maincé, elóm no táileyó dinor uore amol gorí soillé de tolla. Elóm gór gór elómdar ói giyé goi, elómdar ói giyé goi, hótom ói giyé goi. Musolmanore sairó dhákottú fiçi de. Endilla Allaye hoiyé endilla. Añár hókum nobir torikale no soló de óile, tuáñrar uottún zalem bacca añí musolman goijjum. Tuáñra só, ehón añára derasa gorí sailam de, Ruáingga koum ibá dec sára, koumiyot sára, gulam kella boni giyé goi. Ruáingga koum dorbodor kella ói giyé goi. Iínor mazé añára báfi sailam de, añárar bútore añárattún din giyé goi. Sokólor din asé de. Sokóle añí din ola héen hoódde. Mogor dinore ki goré? Fosón goré. Kafer mucrik foijjonto. Mogor amolor mazé ar to kessú nai. Hé hotalla báiyain, añára saidde koumor de asé aijja 8-10 bosór lóti koumor elómdar, lidar, zimmadar, iín sailam de, iínor bútore kessú nai. Zero, zero, zero. Ítara duniyai saádde. Goru moic boni giyé goi. Bas hána háli óiye, hálas furai giyé. Hána iínore Allaye, Allar dara, Allar Rosule ki hoiyé? Forok gorí háito hoiyé. Ziyán mana goijjé, híyanore no háito hoiyé. Ziyán háito hoiyé, híyan hálal hoiyé. Uánore ki hoiyé? Háram hoiyé. Ei ciccán añára buzí no fari. Zettó buzí no fari, aijja añárattún dec sára, koum sára, nafak zettó ói giyé goi, zomine no asé, añárattún, añárar decóttu neelai diyé. Mog Bormar honó takot nai neelai dibar. Ehón Allah báiyain, onora dinor uore aibálla kucíc goró, din mozin solibálla kucíc goró. Zedin nizere nize dinor uore añára aiyóre din mozin soliyum, hédin añárare zettó fak óiyum, añárare zomine dhákaibó. Ehón zindigi duhabazi goró, duhabazi beggún goli zaibói. Ei duhabazi beggún goli zaibói. Zendilla Musa alaihissalatu wassalamore Feruinne keén goijjíl, ziín ohi nazil óito, híinore jadu buli hoiyé. Hé thaimor mazé jadu corca ekka beci accíl. Tó onora cocmá di deikkó, zainno, fúinno. Tóile híinore ekkuar mazé hona hái felaiyé Musa alaihissalatu wassalamor uggúa Nubuwotor uggwá ki aiccíl? Loçí aiccíl. Loçí híbaye hái felaiyé. Zedún jadugor accíl beggún hótom gorí felaiyé. Onora zano de, iman tákile zaniba de, iman no zaniba. Tóile yíaye onora buzódde añára elómdar. Elómdar iyóre kessú gorí no fariba. Zodi dinor uore no aiyó de. Dinor uore aiccó de óile tuáñrar honó ki kessú gorí no fariba. Añárar honíkka ducmon no. Uitare gail dir, itare gail dir, ongori gail dir de no. Itar amolore gail dir de, híbare honó gail dir de no. Híbar amol lánore hoidde. Te hétolla Allaye hoiyé bálar hukum buraittu rukíbolla. Te hétolla bái, añárar honíkka ducmon no. Onora saiyó koumor hálotore. Ruáingga koumor bútore dinola elómdar nái. Nái de hétolla aziya koum dessára koum essára ói giyói. Duniyabi elóm asé, duniyabi elóme beggúnore dessára koum essára gorí félaiye. Ehón koum hottá asé? Ehón koum nái to. Tuñí hon ekkán gudá baindó, gudá híyan báñgi giyé goi. Te híbare amotte ze gudá baindé, híte na girós óibo de. Te hál boni giyé goi. Te ehóno de asé onora koum, koum buli hoi, dini Islamor ki no goijjó? Bodnam no goijjó. Ehón koum nái. Koum bonibo de. Jur óiyore imandar ókkol ziín asé, hín boni, jur óiyore imandar koum bonibo de. Te hétolla koum bonedde héçe, onora nafak hodún, din sára hodún ziín asé, ín koumor bútore cámil no goijjó. Din Islam hoóde pak, nafak no. Te pakor mazé onora nafak golot dóile, onora beziti no. Sur goillé yó Ruáingar nam dór, dhahaiti goillé yó Ruáingar nam dór, duha dile yó Ruáingar nam dór, zena goillé yó Ruáingar nam dór, eé? Manúic kotol kotol goillé Ruáingar nam dór. Eé? Tóile iín onora félai do, torika. Buzíbolla kucíc goró. Bana honó ar koum no, fura Islam duniya, Islam ze country ókkol asé, beggúnor hoiddé. Zodi dinor Islamore hóta feliba, dinor kanunore hóta feliba, tuáñrar dec hálak ói zaibo. Etolla mor báiyain ókkol, Ruáingga koum, húciyar ói zogói, zeéne nawaz no diba, zeéne maincóre koum buli no hoiba. Koum bonibolla kucíc goró. Koum Islami, Islam dormo mane de híbare hoó de Ruáingga. Ziba Islam dormo mane íba Ruáingga. Ruáingga hoó de íba Arkanor asli bacinda. Ruáingga hoó de íba Ruáingga Thailand sa. Nainganta no. Bormaiye de añára agolóti nainganta, nainganta hoó de. Añára bidecitta no. Bidecitta decitta boinne de no. Añára asli kintu asasi aijja 1200 bosór foijjonto héçe así de manúic. Te hétolla báiyain, Ruáingga bointi musolman ówa foribó, din ola ówa foribó, dinor uore amol goróiya ówa foribó. Cáhi alem ók goi, malem ók, alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi. Onora aziya añárar bútore ujudor mazé añárar koum, alhamdulillah, eé, aiyér de kiyólla? Añárar din ola báiyain, elómdar mastor ókkol, elómdar alem ókkol, híine dinor uore ham gorédde, etolla aste aste dinottú dine baredde. Zodi no táito, no baitto. Yíanor uore kúci ó, yíanor fókor goró. Hítararé zin dinor uore ham gorér, hítararé Allah taala háyat daraz gorí douk, hé? Hítarar hamani ma borkot douk, te aram beramottu mahfuz rakók. Beggúne koume beggúne hítararé izzot goríbolla, ehteram goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.